Inde kúla loi gozai. Morotfuaindóre bibinno bahana lagaiyóre, bibinno sual ókkol kusuri dahái dahái, mahkamat za no gorer, netor maze tuli dile kúla loi gorer. Ar yián ehóno discussion no gorer de ki, hotá ki yián sóiyi no, yián no sar. Maiyafua zuan loire kúla gori dibo lage. Ke maiyafuattú fuain tákok, no tákok, morotfuattú fuain duwa tinno asé, tinno fua, sairgwá fua asé, no tuwar. Inor hono sual no aiyé, bas kúla loi feler. Córom ki yián asé naki zaintam sair. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñrar murubbi sáb ekkán sual loi házir óiye, tañí sualor kúlasa óiye de, ehón maiyafuainde beca beci, yáni yiánolla, uánolla, netor uore ene tolab diyóre kúla loi feler, zamaittú tolak loi feler. Kazi ókkole yó zañsai bañsai no saiyóre ene muwafaka di feler. Toh yián córan hoddúr foijjonto sóhi, gaire sóhi? Añí onorar muúntu añár báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor maze awalan, ze hono maiyafuainde zamaittún hono sobob sára, wajá sára tolak son, yián háram, jaiz nái córiyotor maze. Tolak sai faribá uzore córi loiyóre. Uzore córi zodi táke de óile, tolak sonor maze hono ki nái, háraj nái. Wa amma bela uzor, zamaittún ziyánolla yiánolla tolak son yián háram, jaiz nái córiyotor maze. Óde hono tiyónor dolil asé né? Naam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. Hádis córif ibá Tirmizi córifot, Abu Dawud córifot, Ibne Majah. Tinno hádisor kitabor maze asé, Nasiruddin Albani hádis ibáre tasih goijjé, وصححه الألباني. Hádis sóhi, hádisor maze hono gobar nái. E hádis córifor uore istidlal gorí fukaha keram ókkol bekkún ettefak de hono maiyafuain nizor zamaittún hono wajá sára tolak son jaiz nái, háram. Hádis córifor maana óilde, hono uzor sára, hono wajá sára, hono maiyafuainde zodi zamaittú tolak saá de óile kiyamotor din e maiyafua ibálla jonnotor kúcbu foijjonto háram. العياذ بالله، العياذ بالله. فحرام عليها رائحة الجنة. Jonnotor kúcbu háram maiyafua ibálla, zodi hono wajá sára zamaittú tolak saá de óile. Ehón báiye buzíballa saádde, netor maiddome maiyafuainde tolab diye, zamaittún kúla saiye, kadiye hono fusá tufusá sára, istifsar sára, tolak yián muwafaka di félaiye, tolak ói giyé goi. Asóle kúla háre hoó? Tolak or maze tin surot, faska nekah, kúla, mukhalaa, tolak córi. Faska nekah hoóde cíz or maze, zeéñtte one tolak ore giya akde nekahre faska goríballa, íba maiyafua ók, morotfua ók, íba kadir hañse, kadir kuçor maze, kadir dorbarot, íbare giya tolab diya za. Yiánore, muamala yiánore murafa gora za. Kadir dorbarot bisar diya za. Añára Rohingya hotá. Faska nekahlla. E surotor maze kadi sábe cíz yiánore todonto goribo, tahkik goribo, har golot, har sóhi. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Zodi maiyafuare esrar goribo, mili zogói, tuáñra somosya ki óiye, añára sulh gori diyum, ettefak. Ek jolsa, dui jolsa, tin jolsa. Yáto zamaiye zodi tolab diye de óile zamaire buz dibo. Ibáre añára eslah, mani, talimat diyum, curut diyum, iín mote duní zonottú sola foribó. En ten sulhe goríbolla dui tin sair mac ikká goijjá gara mamala yián. Sulhe ói zaibolla buli. Yar bade zai zodi sulhe no óile, kadiye saiyóre, har golot saiyóre foska gorí de, abdana kai anore. In kadi bade honikka no fare. Ze honokiya foska neka, nekare foska gorí no fare. In kadi sára. Te mohorana ziba asé iba hukukor masala de, zodi zamair golot óile bouwore mikká faisala gorí de, amma há, ibar mohorana ibar di fela foribó. Zodi zamair golot no, bouwor golot bekkín en, zodi ódde mohorana zin asé in, zamaire ada gorí di fela bolla hoibo, kintu akdana kai anore foska gorí dibo. Halas. Dusra surot óilde ki khola. Khola iba maiyafuar torfóttun. Maiyafuaye hoóde ki, "Ói tui zedin mohorana añáre diyos, mohorana nukkana wafes lo, tui añáre talak di fela." Zodi zamaiye talak no dile, kadir dorbaror maze cisiyan bisar di, antorik kadi yián lode. Zodi ene direct ekkubare, hono moktabul muhamator maze zai, hono, yani, Islami boardor maze zai, hono direct ekkubare mukhala gorí farer, maiyafuaye zai, añí itar bát háitam no sair, itar mohorana añí edún de jiniye daijjo, ine ekka loiya, tuáñra ekkán dase añáre kholanama banaiba. Moktabul muhamat udda yián ki gorí faribo? Kholanama banai di faribo. Cóñço cóñço ham bekkín e moktabul muhamate gore. Mahkamot zaódda no fore. Netor maiddome ehón to zedin kodaya asé, mamalat asé, bekkín an bu'd. Tuáñre zette bisar diye kholalla, ham háiba ki goribo? Kadiye tolob dibo. One hon deke kadiye mane tolob don sára, direct pore khola di fele, ente añí to no buzir hotá yián. Onno hotá yián añáttu buzon no óir. En kene óibo, musolman kadi no ne. Lazim tolob dibo. Kiyal goijjó né, kintu one nete sibi no zane de tolla, onor mobailor maze moit aiccé, giya aiccé, one hoi no faro de, etolla geyabi hukum diye de fare. Ek jalsa, dui jalsa, tin jalsar maze zodi one házir no óde óile, online or maze, Facebook or maze, sop nera de bore. Endilla óibo, añí endilla buzir. Direct ekkubare ma zamai hotá sára, foska neka, yani, khola di feler, maiyafuaye sári feler, hodde hotá yián, añí gom gorí biccác gorí no farir. Ela in añára, ek hamica añára in gorát así, in añárar muúntu ór, mamala in añára dekír. Maiyafua zette tolob diye netor maiddome, onore dhakibo kadiye. One zodi fare mobail sibi no zano dei, naki nombor holda felaiyo dei, naki dase otto ekamar muddat nai dei, hono ekkán wajai onor hañse message aiccé, one hoi no fare de, óit fare. Endilla buli buzir. Kadi sáb ókkole torofainottún hotá fusár lon sára direct kengori dibo. Kintu khola ziyán asé maiyafuar torfóttu óde. Maiyafua tolob di, oi mohorana tohorana ziyán asé bekkín loi felo, ma salama. Óde uitará dhakibo zamaire, zamai hoódde ki, tará milai dibolla kucíc goribo. To tarfore zette maiyafua eserar gorer, te tomar sop nela di feler, oi zatore. Mohorana ziyán asé bekkín zamaire diyore. Iyanor nam óilde khola. To, talake shari'i, talake shari'ir maze ek dufa diba, talak uggwá, raj'i. Iddotor bútore mone hoile rajaat goilla, mone hoile no goilla. Zodi rajaat no gore de óile talake bainuna sugora ói zaibo goi. Iba abar tajdid akd sára tuñí bou ar idda no fariba, iddot fura gile goi. Iddotor bútore rajaat gora foribo. Endilla areggwá diba. Endilla areggwá diba di endilla iba masala. Etún foijjonto tin talak ói no zagoi, etún foijjonto tuáñr bou tuáñlla halal óibo, kintu ek talak, dui talak zodi tuñí rajaat no goro de óile tajdid akd gora foribo. Ar zodi se tuñí rajaat goille tajdid akd gora no foribo. Tin talak óile ói gile goi, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Tin talak ói gile goi, ar uggwá zamai, maiyafua ibáye neka cori goron sára, zouja ókkol halal no óibo. Sai abar moggor godikka diba sai. Moggor de godikka in jaiz nai coriyotor maze. Zano hotá acá gorir. Eddur foijjonto onor sual jawab de, هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.